Ondan sonrasına bakıyor ya. Siz hangi tarafaysınız? İngici. Ömer'e çek. Ömer'e ben izliyorum. Avcı hangi? Kapalı mı? Açmak lazım.